Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин өрөгөйдөөх күнүнэн Олоҥхо дойдута Сунтаартан итии-истиҥ эҕэрдэ! Саханы саха дэтэр үтүө күн, саха санаатын саргылаан, саха сирин сайдыытын кэскиллээтин. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥэ үөрүү үктэллээх туран төрөөбүт дойдубут Сунтаар сайдыытын билиһиннэрэбит. Сунтаар улууһа тыа хаһаайыстыбатын улууһа. Маныаха халааччыбыт Ольга тыа хаһаайыстыбатыгар туох ханнык үлэ-хамнас барарын билиһиннэриэххэ эрэ. Оннук бөҕө. Төрүт дьарык сайдыыта болҕомто киинигэр турар. Маныаха үлэ-хамнас сүүрбэттэн тахса араас хайысхаларынан федеральнай киинтэн, өрөспүүбүлүкэттэн уонна улуус, нэһилиэктэр кыттыгастарынан барар. Биһиги Сунтаарбыт улууһа мэлдьи даҕаны үтүө саҕалааһыннарынан, бачыымнарынан өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр. Өбүгэлэрбит сири, ходуһаны, сыһыыны, алааһы, ампаардаах аһылык курдук ааҕар үгэстэринэн кэнники сылларга Сунтаар улууһун салалтата күрүөлээһини политика оҥостон үбүлүүр. Онон улуус үрдүнэн Кэнники үс сылга уопсайа 271 километр күрүөлэннэ. Быйыл сэттэ хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр Куокунуга, Илимнииргэ, Сунтаар Бэрэтигэр сүүстүү төбөҕө аналлаахтар. Ааспыт сылларга оннооҕор биир күн түөттүүгэ тиийэ хотону аспыттаахпыт. Эһиил тэриллибитэ биэһэн сылын туолуохтаах республикаҕа биллэр Кириэстээх кооператива уруккулуу түөрт отделениелаах. Аҥардас быйыл икки сайылыгы саҥарта, икки хотону тутан үлэҕэ киллэрдэ. Онтон биирэ улуус киинигэр Бэрэҕэ. Оҕо тэрилтэлэрин нэһилиэнньэни хибиэһэй үүтүнэн уонна этинэн хааччыйар ыалтан бу оҥоһулунна диэн этиэххэ наада. Бу тутуу уонна бу дальше маны кэҥэтэн этэргэ дылы бу сүүс төбө химир 15 тыһыынча киһини аһаппат. Онон бу эһиилгигэ тутуу бүддьүөтэ киирэр баар эбит буолла онно биһи киирсэн манна өссө 120 төбөҕө ыанырнах тутуохтаахпыт диэн. Сунтаар улууһугар аан бастакы диэн дьаралыктаах бэлиэ түгэн тосхойдо. Ол курдук Күндэйэтээҕи Сырдык аартык кооператив аны алта ый устата уһуннук хараллар үүт бородууксуйатын оҥорон саҕалыаҕа. Бу күннэргэ Бүлүү сүнньүн түөрт туруктаах астыыр-үөллүүр тэрилтэлэрэ саҥа оборудованиенан хааччыллан таҥыы, боруобалааһын үлэлэрэ бара тураллар. Күндэйэлэр автоклав сыаҕа үлэлээн бардаҕына, сылга 200 тонна стерилизованнай үүтү оҥорон таһаарар соруктаахтар. Бэйэбит министерствобытыгар бу переработка департаменыгар улахан махталбытын тиэрдэбит манан туһанан. Билигин буоллаҕына оттон үүтү стерилизациялыахпыт алтайдаах тушенка оҥоруохпут эттэн уонна бу отонтон сироптары, вареньялары уонна оҕуруот аһыгар үлэлэһиэхпит. Өссө бу күннэргэ нэһилиэктэргэ сайаапканнан субсидиялаах 70 тонна отурба, куурусса, сибиинньэ оҕото кэлэн дьон астынна, үөрдэ. Былырыын буолаан өссө түөрт мээнэ тон ылбыппыт. Быйыл буолаан арый Ол ыараата быһыыла, ол инити аҥаарын уйуннулар. Ыал аайы рассада көҕөрөр, сүөһүлээх дьоҥҥо, хаһаайыстыбаларга күннэтэ төрүөх эбиллэр, үүт үрүлүйэр, дохуот элбиир. Ити курдук кыра улахан үөрүүлэр, ситиһиилэр олохпутун тыынныыллар, сайдыыга сирдииллэр. Сунтаарбыт дьоно Саха Республикатын күнүн Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан кииҥҥэ өрө көтөҕүллэн көрүстүбүт. Бу үөрүүлээх түһүлгэҕэ саха бастыҥнара чиэстэннилэр, ону кытта эдэр ыалларга дьиэ тутталларыгар субсидия көрүлүннэ. Саха сирин күнүнэн улуус баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев эҕэрдэтин истиэҕэ. Саха норуота былыр-былыргаттан тутулга суох буолууга туруулаһан күн бүгүҥҥэ дылы биһиги улуу нууча норуотун кытары бииргэ үлэлээн-хамсаан олохпутун, олукпутун оҥостон кэллибит. Бу биһиги олохпут сырдык күннэрин биһиги чулуу уолаттарбыт, хахал чулуу хаарыннара Максим Кирович Аммосов, Платон Ойуунускай, уонна Степан Ржаков, Исидор Барахов уонна да атыттар Биһиги саха норуота туспа автономия буоларбытын туруулаһан билигин бу эһиил биһиги автономиямыт төрүттэммитэ сүүс сылын бэлиэтиэхтээхпит. Чахчы даҕаны бу саха чулуу уолаттара, эдэр уолаттара саха норуотун инники сайдыытын өрө көрөннөр күн бүгүн биһиги сырдык халлааҥҥа олоробут. Сунтаарбыт улууһа сыл ахсын тупсан иһэр, ол курдук саҥаттан саҥа таас дьиэлэр дьэндэйэллэр. Оттон сотору кэминэн оннооҕор бассейн баар буолуоҕа. Ону тэҥэ биһиги биир дойдулаахпыт Матвей Евсеев уонна улуус дьаһалтатын үбүлээһининэн тутуллубут Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинэ биһиги киэн туттуубут. Улууска тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар, ааспыт сылга саҥа икки улахан эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Албан аат болуоссата уонна тупсаҕай моһуоннаах Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинэ. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү федеральнай программа чэрчитинэн биэс этээстээх уопсай дьиэ иккис уочараттаах тутуута түмүктэнэн 35 ыал саҥа дьиэҕэ киирдэ. Улуус инники сайдыытын былаанынан бу программа иитинэн 2013 сылтан саҕалаан барыта 10 дьиэ тутулунна. Уопсайа 17 хаарбах туруктаах дьиэ көтүрүллүбүт буоллаҕына, 580 киһи саҥа дьиэҕэ киирбит. Быйыл эмиэ бу программа нөҥүө Сунтаарга 88 квартиралаах биэс этээстээх таас дьиэ тутуута бара турар. Ону тэҥэ Дабаан строй тэрилтэ түөрт этээстээх дьиэ тутуутун саҕалаата. Манна барыта 47 квартира киирэрэ былааннанар, маннык дьиэлэр Туойдаахха, Илимнииргэ уонна Кутанаҕа тутулла тураллар. Бу хаарбах туруктаах дьиэлэргэ араас дьон олорор. кыһалҕалаах дьоннор. Ону була онон благоустройнай, бутаас, билиҥ эридэбилгэ эппиэттиир дьиэлэргэ киирэн кылаас дьиэ олордохторуна биһиги үөрэбит маннык программа үлэлиириттэн уонна бу өссө программа үс үчүгэйдик хайдан бу өссө биһи дьаҥ ыарыы бэһэйдээх бу тутуулар барыта этэҥҥэ буолан түргэнник баралларыгар баҕа санаалаах. Үтүө дьыала хайысхатынан улууска түөрт эбийиэк тутуллуохтаах. Ол эрээри бу программа тохтоон үлэ барбакка турар Илимнииргэ былааннаммыт культурнай-спортивнай комплексаны бүтэрэр сыалтан улуус бэйэтин бүддьүөтүттэн үбүлүүр. Маны тэҥэ Сунтаарга Абаҕа түөлбэтигэр тутулла турар эбийиэк бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Үтүө дьыала хамсааһына тохтообокко өссө күүскэ хайдан атын тугунан ньыманы туһанан устунан үлэлии туруон наада. Устунан бу тыа сирин олохтоохтору дохуоттарын элбэтэргэ хайыырга кини аһар табаҕыстаах хамсааһын. Бу көрөгө курдук бары бэйэ туота үлэлии сылдьаллар. Кинилэр буолан бу объект туттулар, уонна бэйэлэрэ үктэнэллэр диэх курдук. 204 миэстэлээх таас варианнаах аныгы оҕо саадын тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Тутуу «Демография» федеральнай национальнай бырайыак иитинэн ыытылынна. Манна Солнышко уонна Березка уһуйааннар иитиллээччилэрэ көһөн киириэхтэрэ. Бүлүү федеральнай суол Сунтаар уонна Тойбохой икки ардынааҕы Кэрчигэр сыл ахсын капитальнай өрөмүөн уонна реконструкция үлэтэ ыытыллар. Оттон быйыл Сунтаар Автодор тэрилтэтэ туох былааннааҕый, туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтааҕын билсиэҕиҥ. Кэлиҥҥи биэс сылга федеральнай суолу реконструкциялааһын үлэтэ күүскэ ыытыллан сүүрбэччэ километр кэриҥэ асфальт бүрүөһүн уурулунна. Төрдүс категорияҕа эппиэттиир, ол эбэтэр 90 километр чааһынан айанныырга сөптөөх суол оҥоһуллан өрөмүөннэнэн 40 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сыыдамнык айанныыллар. Быйыл Кириэстээх Мирнэй икки ардыгар Хара Үрэх муостатын уонна Тойбохой нэһилиэгин иһинэн ааһар суолу оҥоруоҕа. Икки сыл болдьохтоох капитальнай өрөмүөн үлэтин быйыл бүтэрэр былааннаахтар. Үлэ үмүрүйдэҕинэ 10 килэмиэтир уһуннаах асфальт бүрүөһүн ууруллуоҕа, саҥа стандарка эппиэттиир тротуардаах, сырдык уотунан хааччыллыылаах буолуоҕа. Эттэ тахха остуолба туруохтаах. Ону өссө бу кэнниттэн суолу үрдэтиллибитин кэнниттэн берма диэн оҥоһуллар. Ону уот сырдатыы уот үлэтин эмиэ оҥорбуохтаах. Оттон айан суол тэрилтэтэ Ньурба Сунтаар икки ардыгар барыта 148 километр федеральнай суол кэрчигин уонна муниципальнай суолу көрөр-истэр. Быйыл асфальтовай собуоту ылан Ботомоойуттан саҕалаан асфальт бүрүөһүнү ууруоҕа. Маны таһынан улуус иһинээҕи суоллар оҥоһуулара түмүктэннэ, улуус кииниттэн тэйиччи сытар Бүлүчээн суола толору оҥоһуллан олохтоохтор үөрүүлэрэ муҥура суох. Онон кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы сырыы улууска толору хааччылынна. Сунтаар саҥа хайысханнан күннэтэ сайдар. Ол курдук соторутааҕыта Бизонари паарката арыллан экотуризм сайдыаҕа. Ону кытта Кэмпэндээйигэ сир уустара диэн республикатааҕы киин арыллан оҕолор арааска уһуйуллаллар. Уонна биһиги сирбит баайын селитынан тутуу материалын кытта оҥоро буоллубут. Кэмпэндээйиттэн 50 километрдээх сиргэ сытар Талыгыр диэн сиргэ туус собуотун халайааччытын Алексей Игнатьев идиэйэтинэн, улуус дьаһалтатын экология министерствотын Газпром тэрилтэ көмөтүнэн Тумара диэн экотуризм хайысхатынан бизонарий паарката арылынна. Былырыын баччаларга саастарын туола илик 10 бизон төрүт олохсуйар сирдэрин булбуттара. Кинилэр Кэмпэндээйиттэн 50 километрдээх Талыгыр сиригэр маннык бөҕө тирэхтээх күрүөҕэ бэркэ кыстаатылар. Биир сыл иһигэр номнуо кыһыҥҥы дьиэ, гараж, баанньык, сарай тутуллан дьону көрсөр. Аны бу тутуулар ис-тас барааннара Канада сирин санатар сканди стиллээхтэрэ сөхтөрөр. Ойуур ортотугар маннык дьиэлэр тутуллан Безанарий базата олус тупсаҕайдык көстөр. Үлэһиттэр олорор иһирдэрэ манна туох комфортнай буолуохтаах диэн. Почти бүттэ, бу кыра ол бэһээкэй мелочтар хааллылар били. Безанарий пааркатын кытары Кэмпэндээйитээҕи санаторий базатыгар үлэлиир республикатааҕы сир уустара үөрэх, чэбдигирии киин ыччаттара экологическай маршрут олохтоон кэскиллээх үлэ ыытаары бэлэмнэнэллэр. Сир уустара диэн үөрэтэр, чэбдигирдэр киин сотору кэминэн силигэ ситтэҕинэ, аныгы оборудованиелаах, оҕолор саҥа технологиялар баһылыылларыгар өйөбүл буолуоҕа. Киин биир сүрүн хайысхата мобильнай технопарк быһыытынан үлэлиэҕэ. Маны тэҥэ кэлэр сылга оҕолор олорор дьиэлэрин тутуута саҕаланыаҕа. Эбийиэги тутууга үүнэр көлүөнэ фондатын үбүлээһининэн барыта 60 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Образовательная программа барыта в основном туохтарынан бараллар. Естественно, научное направление, уонна техническай. Уонна өссө тыл сайдыыта диэн баар. Ол үрдүнэн буолана оборудование үлэлииллэр өссө. Оборудование биһиэнэ арааһынай, робототехническай, технологическай, лабораторнай, биологическай. Онон барытын эмиэ үлэлиэхтээхтэр. Кэмпэндээйи тула эргиччи сайдыы. Холобур, Уустуйаҕа турар Кэмпэндээйи индустриальнай пааркатын бастакы сыаҕа эмиэ ааспыт сылга саҥарылынна. Онтон биирдэстэрэ Сунтаар сэлиит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ЯПНИС институту кытта сөбүлэҥ түһэрсэн үлэлиир пеноцелит сыаҕа. Уолаттар кытта примерно уончака буоламмыт хайны түтүр холтуура ыйдабыт онно бу карантин кэмигэр бile үөрэхтэриттэн эрдэ буоланнар таахтыы унаһытыахпытый диэн бу үлэҕэ кирдибит. Биһи уоллааны икки сменанан үлэлиибит. Күнүскү уонна түүҥҥү. Бастакы смена түөрт киһи үлэлиир, икки смена эмиэ түөрт киһи үлэлиир. Онтон буоллаана күҥҥэ төһөнү таһаараргыт дии буоллаххытына күҥҥэ хаамай кыччаабыта 800 таһаарабыт. Элбээбитэ тыһыынчаттан тахха буолар. Сунтаар улууһа сайдар туһугар арааһы тобулар. Бэл диэтэр тас дойдулары кытта ситими олохтуур. Ол курдук Корея, Мексика, Валиадалит, Хотугу Осетияны кытта сөбүлэҥ түһэрстибит уонна спорду сайыннарар сылтан Казахстан бөҕөстөрүн кытары тустуу табаарыстыы көрсүүлэрин кытта тэрийбиппит. Сунтаарбыт, Сахабыт сирэ үүнэ-сайда тур. Саха буоларбытынан киэн туттабыт. Республика күнүгэр биһиги эмиэ үрдүк үөрүүлээх турабыт. Ол курдук биһиги салайааччыбыт Ольга Захарова гражданскай килбиэн бэлиэтин тутта. Эҕэрдэй! Саха санаата, саха тыла, саха кэскилэ саргыланнын!